Ring sengsoenga dakemingna. Da·o ian dolong gital rikgipana sokjok. Ate dokatna ra·ba nibo. Ate chiripna ra·ba mo dakemingna ro ring i·bengjok. Da·o re·angenok a·bama ong·katanggenok, ugonanggenok iako. Kemen dolong gital rikgipa ian Thapathu Chidaret. Dolong gital da·o rikenggipa basko matchotgen ine ma·sia. October-rango ma ini ma? October, November-rango. October, November-rango mo? Eta. Sokbaenga habe yang gagal nang ino. De, roba. Chini ripengrang. Sokbajok ring ia, madamrangba donga mo. Isongba chin skul ka·na i·giparang donga. Thapa bajaro sokbaha ripengrang ne. Ian ma ian Thapa bajar ong·a, dakemo ki·sangchide uan dolong gital. Aiba ong·a, dakemo ian ate chiribatna ba dokpelatna ra·baenga mo, na·song nokako nikangna gita man·gen. Ian rama, ian dolong gital tarigipa ona re·bagipa rama ong·a ne ripengrang ne. Ian Darenchi to Chidaret dolong mo. Ian Thapa bajaroni jaksotgipa ong·a. Kumiren Thapa bajar. Dal·de bajar ong·ja, knalsa bajar mo. Budbalo cha·ikode bajar. Sokna bang·dengjok ate dokbona. Ate dokgiparangba jemangan ate dokna nangachim. Na·song i·bana gita man·gen mo, ian Thapa bajar ong·a. Biap gimikon tama mesokgen, iano ate dokamo, oh, ai. Dokgipa donga, dokgipa, ian ate dokna, benuna, dokna ba chiribatna mo. Donga saksaba ra·engon. Uish, uakba dal·engjok. Ian mo. Sokbajok. Sokbajok da·ode ripengrang mo ian ate dokgipana sokbaha. Da·ode anga ate chiribatna ra·ba. Aro chi ate dokgipana kina mesokatna mo bian dokenga. Ia mo. Saobarang dokna nanggenchim ong·ode, mo ate taratna nanggenchim ong·ode, chiribatna nanggenchim ong·ode, re·baebo mo ian Thapa bajar sepangon ong·aia. Bini nokba inon ong·aia mo? Bini nokba inon ong·aia na. Dakeming bia maikoba aganatnaba donga. De aganatsa mo. Maikoba aganatna. Dokakora doka gimikan iang paenga, ma·siang paengjokba. Oiba. Tebo, maikoba na. Maikoba aganatna, ong·ai gimikan na. Ong·ai nokna matikom tama chiripa gimikkon na·songna mesotaima. Jojo, backside chini aiba. Ate dokbarang mo ian bimangde. Saskri dakgipa ian gitchamko bia dokana mo. Nibo dakgipa name man·a ripeng. Dokna iba tokbo mo ian Thapa bajalo ong·a. Dakeming mandeba bian ong·aia mo. Bini bimingkon mai minga, adima, adima sija. Bini bimingkora Next Field minga. Mai, mai? Next Field. Next Field mingana mo bini bimingko. Next Field, Armarak. Armarak. Dakeming phone number ba man·aigon ba mo? Man·a ka. Tama dakeming bini phone number-ko anga screen-o on·atengna ripengrang. Da·o ia bang·e ra·ba mo. Doknagiparang gitchamko. Angaba ge·gni ra·baaia. Dakeming aro irang donga mo. Aro uringchi dongpinaba donga. Katana bimang change-ko na iakoba ka·aibo, ka·ani ja·manan tango aro ka·pilaibo. Oe, ia angni ate da·o ia ra·bagipa mo iakon da·o dokpelgen, chiribatgen, aro ia gonggu. Bari oni ia mo, iakoba chiribatna am·enga. Dakeming tango dingtangmancha na·songna mesokatena mo. Ia, da·ode don. Oe, da·ode donchenajok. Dakpilo wa·chatna man·ani baiao. Legacy mo. Ian dokbokenga. Rakagon. Ia jakchi ululgipa ne chi wa·chaskengjok. Ia. Ia mangsakode man·jok ripengrang mo ia. Da·o chiripna ma·mangchana ia haikode. Taria man·jok. Mangganikon matchotjok ripengrang mo ia angni palkode, dakemung da·o iako ready. Ia maibaniko ready natemingna chiripe ma·mangsa on·atna ia nokmo. Dakemung da·o na·songna mesokataigen. Niaibo video-ko mo skip ka·gija. Chiripna skang ready nate galachengna am·enga ia. Ripengrang ia ge·sakode matchotaha mo ia. Maiba ready-se wel·e maibade matchotaha ge·sakode. Dakemung da·ode iakode chiripasa chiripa nokmo. Da·o chiripakoba na·song nikangna gita man·gen. Dakemung aro ge·sako da·o ready-se natenga. Back side-ni aibo mo ge·sako natakoba. Aro ia kaldako ready-se natenga mo. Koilang wa·arang den·a man·gipa. Iara bario ong·a, gungguni agana chingade, na·simang chingna dike agana, side by side nike mo. Ia ian aro kaldakni agana kode, oktonge ate sariba, ia. Ripengrang dakemung da·ode ia kaldapkoba matchotaha, dakemung da·o chiripa nokmo ian. Kaldapkoba matchotjok. Da·o chiripna ra·baengaha. Ate dokate matchotjok ripengrang, dakeming anga da·ode nokchina re·bapilaienga mo, dakeming ian ring sengsona nanggen. Ring dongama dongjama, ino dongakon. O, donga, ring donga mo. Dakeming da·o na·songna dolong gital rikgipako da·o na·songna joljol mesokatgen, joljol niaibo video-ko mo. Mitela ripengrang, na·song ia video-ko ro·genchim ong·oba chakchike nisoanina mo, dakeming anga da·ode ian cha ringemingna anga nokchi re·bapilaniko dakna am·engaha mo, dakeming na·songna ringanirangko cha·anirangko mesokatgen. Na·song namnikgenchim ong·ode like, share, subscribe aro bell icon-ko sikdepna gualpanabe ripengrang, nisoenggipa sakantikon mitelbea mo.